Alima donüka. Tanabuba Timothy 3 tokong 2. Saka tatem anogo nung tetsübutsü mapang arutsü ta meteta. Matalokar ama. Kati ka tsübuteper. Kin kati kin ka anema azü tokshiba lendong. Menanok lendong. Tzümesüng lendong. Yipung pungmung lendong. Lendong tapu balala aikati asenok meket banga aliba putu tamajung ka lir. Sa asenoki ken nung atemba angashibo, Yisu den tetsübu mali. Yisu den tetsübu mali. Lendong arudang Yisu dak jenoktsü. Yob tapu 5:20 nung aser 21 nung, ayawara tasü nungi, aser rara nung nok ai nungi, aser tesamaba arudang na metsübutsüla. Adianu, Yisu den tetsübu mali. Nai tasüsü tsübur asü? Nai prang moinjang tsübur asü? Nai cancer adoka na asüsü tsübur asü? Accident nung na sadok tsübur asü? Yisu den tetsübu mali. Rom tapu 8 aser tokong 31 nung yamai ashir. Parang asenok asoshi lira, asenok anema shiba lir? Adianu, situation ajak Yisu benang lir. Anungji Yisui na amnasü. Adianu na ya Yisu Khrista ajura pa dak jenoka lir ma? Majuri lir bala, manono dangsa yakta pa ajura toka.